Taada tab pʋʋsem ne woto toon n wẽnde ne tẽne tɩ wakat le waame tɩ nan le paam taab d kibe wakat pʋga sɩda tab tɩ masin dãmbã zĩig n dũn kãngã zaabra sapẽndo ka zoet nis barga Jonathan Ilbudo n paas pɔg paala sɩda dũni gill président, patron directeur général Inusa Rãmba tɩ nan tɩ taas yãmba d kibe wa zuraado. Tẽn-gũbrã b sẽn da tilg région rãmb wʋsg pʋg sẽn na yɩl n tõog n zab ne bi-beesã b sẽn boond tɩ terroriste rãmbã yaa bũmb n kolgd saabo. Député rãmbã sɛga taab n na n vʋt la loa sẽn na yɩl n tɩ tʋʋmdã tõoge n kẽng wala taoore na talla taab n kẽng syndicat rãmbã sulle n dɩg lame tɩ Union d'action syndicale rãmba b sɛga kiba kɩtbã rũnnã la b sẽn sɛg kiba kɩtbã b nugusda b ne yɛd kẽera goog neerã sẽn yaa sɩ tɩ rɩk la a rɩk leng n ka be wã tõnd kiba zurã na n yɩ woto ka le ka nan taas la vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Aywa bɩ d yeelame t'a pʋʋsem tɩ d na n talla taab zãm-zãn n kẽng sẽndika rãmba wɛɛngẽ tɩ wil yãmba tɩ sẽndika rãmbã lagem n tar sull b sẽn boond tɩ Unité d'action syndicale UAS koɛɛ-koɛɛga b sɛga kiba kɩtbã rũn kãngã na daar n na n wilg bãmb sẽn tar tagsg ninga sẽn kẽnd ne tʋʋm kẽeda goog ne rã sẽn yaa sɩ rɩka makr koɛɛ-koɛɛga wala ODJ wa neb a yiib sẽn da maan kɛɛlem zẽng sẽn pa boto toone n wilg b sũ pa noang sẽn tɩ tek zĩig ninga kam pʋgdbã odil kiibã na n gila fãa gilli taa tõndo. Unité d'action syndicale tɩ b kʋʋgr koɛɛga UAS sẽn yaa Burkina Faso syndicat nambã buud toor-toor sulla boola kɩba y kɩtba zɛɛ wã rasem a nii 2019 a yʋʋmde na n wilg b sʋka nongã sã n yaa ne yɛl wʋsg gos neerã tʋʋmdã wɛɛngẽ pipi b bilgame tɩ b ratame tɩ gos neerã modge tɩ b tʋmd n taasa ODJ neb a yiibã sẽn da maal kɛɛlmã n me wã kiu wã 2019 a yʋʋmde paam autopsie la tɩ yetɩ gos neerã modg tɩ b vɛɛs n gese bõe n maalba yiib n soaba b goma kɩba y kɩtbã tʋʋmdã yelle sã n yaa ne tãnsoab wẽnsã sẽn tʋm tʋʋm la nins Burkina Faso b zẽka koɛɛmẽ sã n yaa ne code pénal la wɛɛngẽ. Ami a Dominique Yameogo n be Unité d'action syndicale la neb a yiibã kaalmã tõnd n gom yibeooga yaa a Sise Fadu ne a Balima kell n taaga rũnnã tɩ autorité rãmba b pa rat n sõng meng tɩ b vẽese n tõog n maan opération n bãng bũmb rã ning sẽn be beene leb n paas yiib soaba b yeelame tɩ b pa rate tɩ tõnd journaliste rãmba, média rãmba, radio rãmba, télévision rãmba tɩ bũmb sã n be wa terrorisme pʋgẽ wã b tõoge n tog n rɩk fot rãmba n rɩk maan kaseto n wa wilg nin-buiide ye yẽ wã kisame b sã n pa rɩkd kaset yaa pa tõe n maan wa sã n pa tõe n maan foto yaa pa n pa tõe n film yaa bõe na n yɩ kaseto code pénal la yel nengẽ wã yaa yelle bala gouvernement kãnga a kɩtame tɩ b lebg n rɩk code pénal la n na n maana to la sẽn na n maana a yeelame tɩ insurrection wã yaa crime ra tɩ yaa tɩ sã n maan insurrection b tõe n yõk fa me n pags yõor tɛka sã n ges gouvernement yaa insurrection sẽn wa ne gouvernement insurrection wa ne assemblée wã yẽ wã tɩ bɩ n votd yã wã pa tog ye. Bãng n tɩ polisã rãmb me tara zu-loɛɛ rasem a yiibã tɩ yaa tɩ b sẽndika sɛbr la b baoora rɩ zug me gos neerã yaa maasga d kelge. Polis rãmbã maana syndicat paal la tʋ n paas b sẽn maan syndicat paal la n paasa gouvernement yikame n yeele ministère de l'Administration territoriale tɩ b pãng kõb sɛb ye tɩ b yik n kẽnge justice tribunal administratif tɩ b kõb bʋʋmbe tɩ b n kõb bʋʋmã gouvernement yikame n yãase n boole tɩ bʋʋda na n rʋ taoore bʋʋda sẽn rʋ yĩngrame conseil d'état wã ye kõ syndicat wã bʋʋm n yet tɩ b kõ b récépissé wã la b basba wala tɩ b tũ noore justice sẽn yeela b zãgsame yetɩ b pãn tũ yẽna ye yaa syndicat wã taoor rãmba nong bala b affectdbame b rigdbame b yãkba n pʋɩ Burkina zĩise weensa naasã fãa kɛpɩ pa segd wɛ. B seka ne kɩba y kɩtbã woto a yɩ yɛl buud toor-toor zug la b sõse koɛɛs la nina b sẽn taasr gos neerã yaa tɩ yɛla bãmb bilg woto wã paam malgre tɩ bala yɛl bãmbã fãa ka segd ye na n lebsa tẽngã poorẽ. Nan tala taama kẽng député rãmbã zakasengõ Assemblée nationale n tigl yãmb tɩ député rãmbã sega taaba n na n kɩs taab n ges sẽn kẽed ne wala la loab sẽn na n dɩke tɩ mime tɩ région rãmb kẽerã pʋse b ra gãlga tẽng gũbri b sẽn boond tɩ état d'urgence sẽn na yɩl n tõog n zabr n bi-beesã. Yaa sɩ tɩ assemblée wã a pʋgẽ wã député rãmbã sõor ka yɩ wʋsgo la minit 15 wã pʋgẽ zẽa bũmb seke tɩ b tõoge n na n dɩk wala noore n wilg tɩ tʋʋm kãnga a yaa bũmbu b sẽn sõm n sãane taoore tɩ b yeela ned sãn digd fẽn nan pa yaase bas f wẽs to wã la sã zoe rɩ me n kɩte tɩ na n kɩɩd parti politique député rãmba n paase rĩngã député rãmb fãa gill na taaba n yet tɩ la laoã yaa bũmb sẽn na n le vote tɩ région rãmbã pʋse bɩ tẽn gũbrã tõog n kẽng taoore sẽn na yɩl n tɩ b tõoge n zabe ne dũni wã gill bɛɛb b sẽn boond koɛɛ-koɛɛga tɩ terroriste rãmbã. Aywa, d na n kell n paa politique wã wilg yãmb tɩ parti politique ninga b sẽn boond tɩ Union pour la République et la Démocratie, koɛɛ-koɛɛ URD wã, bãmb zẽka b nonoog n kẽng Sisili soolmẽ wã n na n tɩg n zĩlg b taoor soaba a yʋʋra Mamadi Napon. Yaa yẽnda la URD rãmb dɩk b sɩd n kõ zamaan kãng pʋga kaseto Odile Kiba. La province. Parti politique URD rãmb zẽka b noore n tɩ zigr parti wã sẽn be Sisili province wã taoor soaba b yʋʋra la Mamadi Napon. B tʋʋmdã yaa b modge tɩ parti wã tẽn kugr paam waoore. B parti wã no-kẽngr yaa tɩ Burkin-bi wã sak sugra tɩ zems taab la laafɩ zĩnni. Sisili province n paam taoor soab woto wã, b na wa zẽka noormẽ n ta Burkina Faso province nambã taaba n ziglg beene taoor dãmbme. Mam yʋʋr la Albert Élysée Kemde e mam yaa URD taoor soaba. Ka rẽsmã wãna d tagsdame tɩ Wẽnd sãn sake le 20 wã na n yɩ waoodgo la d na n maane sã n yɩ waoodgã bobo zoe maaname la bobo na n le maaname sã n yɩ bobo wã aya d na n kẽnga Kupɛ d na n kẽnga Gebugu, d na n kẽnga Kombisi, d na n kẽnga hal Gaoua fãa. Donc rabeem ka ye, yaa woto la tõnd data. B bilgame tɩ tʋʋmdã n sɩng woto yaa na n kell n kẽ 2020 wã yʋʋm élection rãmbã. Yaa zems taabã la sɩda la URD rat ne Burkina Faso nin-bʋɩɩda. Yã mi tɩ ka ne ki 15 bala bɩ ki 17 d na n kẽnga vote présidentielle na n votame, législative na n votame, municipal na n votame. Woto wã yaa tɩlɛ tɩ tõnd yik n yaase n bao candidat rãmba. B bilgame tɩ tõeeme tɩ b na n wa la parti nambã taaba na yɩl n paam n tʋm sõma ne taaba tɩ tʋʋmã kẽng taoore. Bãmb data yaa sɩda tɩ bala sɩda n tõe tɩ nin-bʋɩɩdã wʋm taaba. Kadr sãn ka yãnd kõ sõngo ka yõkd bʋg ye Burkina Faso la maanebã tõe n bol lame tɩ kʋʋs rãmbẽ b pabga zag sõngo dɩl tɩ zaka woto no tɩ b na n tõog n paksa koelemse ka n pʋgdba Odile Kiba nifẽ kaseta la woto. Les Djizas là, vous êtes où? Burkina Faso la maanebã tɩ b boond tɩ humoriste nambã paama zaka na n paam n maal b tʋʋmdã laada b mim maannã solemsa la théâtre tɩ nin-bʋɩɩdã wat n get n wã paama zĩimã sã. Zaka yaa wala weere na n sõng bãmb tɩ b tʋʋmã pãng paase. Woto wã yaa la a Gérard n gese tɩ zaka paam pakre. Ya sɩda rũndã yaa sũ-noog tɛkẽ bala tõnd ra tara tʋʋmde n maan ne n bõsd Wẽnnaam tɩ b sõng tõndo tɩ tõnd tõoge n wa paama a zĩigã a zaka n tõe n tʋme yaa tʋʋm bʋgo yaa humour. Donc humour yãmb me gesa rasmã yiiba tɩ spectacle d'humour sã n be zãma wã yita wʋsgo n wat n getẽ wilgdame tɩ zãma wã kɩsa sɩd ne tʋʋmdã segdame tɩ tõnd malgẽ n structure tʋʋmdã segdame tɩ tõnd malge n bao sõngre na n yɩlẽ tɩ nebã sã n wa ges tõnd deemã bɩ b sũurã yaa noogo bɩ b ket n tar yam leoogo n na n wa beoogo yaa rẽ n so tɩ tõnd zems taaba na n pak n bool atelier du rire. Zaka n pak woto yaa na n maan la tɩ nebã wat n get n yaa sɩda la b bilgame tɩ na yɩ la maanebã seg taab zĩiga rɩ yaasa na le yɩ zãmsg zĩiga. B yeelame tɩ zaka yaa centre tɩ n data n na n zãms laad n maan to-to fãa tõe n wa gʋlsa a yʋʋre n paam zãmsgo. Donc yaa rẽ tɩ bãmb me kõm meng yam yaa tɩ b na n paka zak kãnga tɩ ned ninga fãa sẽn dat n zãmse bɩ a tõog n wa zãmse ned ninga me sẽn mi t'a yaa kʋʋsa humoriste n dat n maan tɩ neb wa gese a tõe n waame a maan kʋʋsem tɩ neb wa pẽge. Dẽn yaa bũmb n sõng tõnd fãa gilli n maand b théâtre. Sẽn maand b soalmã, sẽn maand b reem buud fãa sɛnd zugã, yaa bũmb sẽn paasde. Donc rẽ yĩnga d pẽgd-b lame, d pʋʋsda nebã tɩ b modg n wa getẽ reemã b sẽn maan kaanẽ wã. Y na n yãame tɩ Burkina Faso la maand b wʋsgra beebe. B bilgame tɩ b sũur noomã wʋsg sã n yaa ne bãmb paam zak-kãngã wã, tɩ bala na n sõnga bãmb tɩ bãmb tʋʋmdã kẽng taoore, na n sõnga bãmb me tɩ Burkina Faso reem kãngã wã me paam n ta dũni wã wẽn-vɩɩsã naasã. Mam yʋra la Siatiki n be groupe gombo.com. Sã n sɩda tõnd sũurã yaa noog wʋsgo, tõnd sẽn wa n ta n yãnd tɩ a gérard sɩd sigl tʋʋm kãngã noorã tɩ tõnd na n la maanebã na wa tʋm-tʋʋmdã yaa sɩd tɩ tõnd yãta dẽem wʋsgo a sãn dɩk makre wa musika wɛɛngẽ la maanebã tɩ zĩig tɩ la maanebã wa paama maaneb yam ka be ye, la tõnd sũur yaa noog wʋsgo. Cérémonie tɩ rɩb sãn be be bala ça réussit. Are yaa tõnd village sã yaalmã tɩ tõnd kell n talla wa tẽngã pʋl tõnd sũurã yaa noog wʋsgo ne sã tɩ la tõnd n paam woto t'a paka, bala na n sõnga tõnd wʋsg tɩ tẽngã me bala yãmb mim tɩ sã n culture tẽngã ka tõe n kẽng taoore. Maag yĩnga. Tẽngã me n kell n wɩnga yaa rellame tɩ zĩm-moorã kẽng taoore. Ade ibane. Voilà. C'est dans des occasions comme ça qu'on parle. La maan sẽn zab-zabda d na n talla taab n kẽng zĩyã tɩ wilg tɩ beene wã monsieur le maire dig la b kupã tɩ b na n wags taaba na baood b lagem tɩ willa koabg tɩ Wẽnd bãng naaba kam pʋgdbã sẽn rɩnd zugr kẽnga kupã zĩigẽ bal la sẽn na n tão wã na n tɩ gila fãa gilli n taas tõndo. Yaa sak n naas n soab n tɩ kõ zĩ-yãr commune la sẽn dɩk zĩ-yãr maire kupa la wags taabã pʋgẽ wã, b sɛga t'a misi ekipã bala sẽn wa n sɩnga sẽn yeelg fu-peels sã n dat n yeel tɩ sak n naas n soab zu-wɛɛrsã ad b wilgame bal tɩ bãmb mi bal tõobo. B sẽn wa n tall t'a b gĩn-gĩnna minit 53 sẽn wa n wẽ wã, fu-peelsã wa n paama vɩʋ bilf na n tɩ sui pipi bii fãa la a tũu ne Omar Wedrago. Yembr la zaalem t'a misi zu-wɛɛrsã na n wɩk b pãngã la b ka na n tol n tõog n dok bii fa ye tɩ bala minit 58 wã sẽn wa n wẽ wã, Arisa Diakite sẽn tõ ne a goabga wotone wã a da widga t'a misg zaoogã yiib la zaalem wala na n tɩ baasa wotone tɩ t'a misi zu-wɛɛrsã rãmb ka tol n dok ba yaa bii fa yembr ye. Kambã sẽn diglg bala wotone wã, a Pascal Compore ne poorẽ dãmbã ad sɩd n taab raabo b bilgame bala tɩ bala soglgã yaa na n kɩte tɩ lagem taar na n tõog n zĩnd zĩ-yã nin-bʋɩɩdã sʋka tɩ commune dãmbã me na n tõog n yidgi. Wags taabã sẽn be a noor n tãab n soab zug rõndã wã, a ra bãn yãkdgã yaa LH Bukari Wedrago nin-kãngã kell n bilgame bala tɩ b na n yãaga zĩ-yãr commune ne sõngr buud toor-toore. T'a misi ekipa sẽn pa poorẽ wã a ra ka na lebg n kul zaalem ye, b paama mayo bale ne permis bõn n le paase ligr sõor CFA sẽn ta 135 sẽn dɩk b kupã n dat n yeel tɩ sak n naas n soabã tɩ kõ zĩ-yãrã ad bãmb me le paas b kupã, b paama permis bõn mayo bale ne 95. Bɩ tall taabã sãn kẽng sɛbã pʋsẽ tɩ ges bũmb ninga sẽn be be n wa poe ne taaba la d wa bãngd sẽn na n maalga. Pays wa pʋgẽ rũn-kãngã raarã d gomna sɛka vʋka sẽn soaba sul ninga b sẽn boond tɩ comité consultatif interafricain wã yaa kamsã rãmb sullem tẽeda bãmb sẽn sɛg taaba tɩ Burkina Faso bãngda professeur Augustin Loada tɩ b na n yet tɩ bãmb yals b tʋʋmdã sul-kãng pʋgã b rɩɩda bũmb ninga sẽn kɩt sɛb-kãngã n pʋga tɩ b got tɩ professeur Augustin Loada na n yals tʋʋmdã sul-kãng pʋga n kẽer ne sul-kẽong ninga sẽn geta saaga na n niime ka na n nii na n kʋɩtame n vaalẽ tɩ boond koɛɛ-koɛɛ tɩ Agence nationale de la météorologie wã bãmb sɛga kiba kɩtbã na n wilg rõnd-kãngã ne yʋʋmdã saaga no-kẽndr sẽn na n yɛɛs soaba d na n wa talla taab n kẽng CDP wã wa n tɩ yɩɩda CDP wã a noor ninga sẽn be a bul kemda n wilg yãmb tɩ beene wã. Bureau provincial la kom-bibiise b sɛga kiba kɩtbã n zẽgsd koeese n wilgd sã yaa ne bãmb meng député monsieur Yaya Zungurana tɩ bãmb sẽn da yi zẽgs koees nins sẽn dat tɩ CDP wã taoor soaba monsieur Idi Komboebo sig la bas tʋʋmdã a yaa bũmbu n ka sigd bãmb sãbgẽ la bãmb pa be gomdã poore rũnnã b ka be a poore beoog ye. Kala tõnd na n yarsd ka na n loog n ka tẽeg taab tɩ Wẽnnaam ka kis sẽn zĩbã ad yaa sẽn yasbã nin la b zoeta n ka rat n sõng yãmba d zamaana Wẽnna gãlga bãane Wẽnna kɩtd mi tɩ b tɩɩre.